والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات، ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. مطلب في معاصي اللسان، halaman 70. Ya ilah. Halaman 70, مطلب في معاصي اللسان. Pembahasan masalah maksiat-maksiat lidah, muntungnya kita. ومعاصي اللسان كثيرة أيضا. Bermula maksiat-maksiat yang di lidah, yang di muntung, itu banyak, banyak jua. فلا تنحصر, sebenarnya kada kawa dihitungi, kada terhingga. مثل, cuma di sini disambat yang vital-vitalnya haja. Nang kaya jar sidin ghibah. Nah, مثل الغيبة, nang kaya ghibah itu dosa yang di muntung berlakunya. وهي, yaitu ghibah adalah ذكرك, engkau menyebut, أخاك, orang lain, saudaramu seagama, المسلم, yang seagama, بما يكره, dengan sebutan yang orang lain itu يكره, kada katuju. Jadi kita mamandir urang, urang itu urang Islam, saudara seagama kita jua, dan sidin itu seandainya mendangar pandiran kita, يكره, kada katuju, maka disebut ghibah ngarannya. Walaupun bunyi pamandirannya tu bagus, apalagi mun kada bagus. Tapi bila sidin tahu, mandangar, kada katuju. Misalnya kita mamandir si A jar kita, aturnya bungas banar jar kita. Nah, tapi sidin tu kada katuju disambat bungas. Maka kita menyambat sidin bungas tu ghibah ngarannya. Nah, maka supaya aman, kita tu lebih baik memuji Allah. Sebab bila Allah dipuji dapat pahala dan Allah kada penyinggungan. Nah, kalau manusia ni dipuji pian, amun disambat terang-terangan sarik, disambat yang babalakang apa yang kebalikannya batambah sarik. Misal, ini misal aja malah orangnya misalnya hirang banar, disambat terang-terangan hirang, sarik, tersinggung, disambat putih batambah sarik sidin. Nah, kaya itu lo, jadi baik kita memuji Allah Ta'ala aja, nah, kaya itu tuh. ولو بقلبك, sekalipun kita menyambat di hati, itu sudah termasuk ghibah di sini. Nah, dipadahkan. Jadi, kalaunya kita menyambat seseorang, tapi masih di hati, tapi nintulah taringan sedikit anunya, dosanya. Kalaunya masih di hati, kita menyambat inya, orang tu ini, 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 ini jar kita. Tapi di hati haja menyambatnya itu nah. Nah, itu kada dituntut kita minta ampun lawan urang nintu. Kada dituntut minta ridha. Kenapa? Karena masih di hati. Tapi Allah sudah tahu kita salah. Nah, Allah sudah tahu, maka kita cukup-cukup minta ampunnya lawan Tuhan. Tapi kalau sudah kita mengucapakan lawan muntung ka orang lain, mamandir orang yang seikungnya, maka mau kada mau kita minta halal, minta ridha. Nah, nintu. Nah, وإن كنت صادقا, sekalipun yang kau ucapkan itu bujur, kada yang berdusta tu, dasar bujur sidin nang kaya itu kita sambat. Nah, بأن كان المذكور موجودا في أخيك, bahwa yang engkau sebut-sebut itu memang ada di diri saudaramu itu. Jadi bilanya bujur kita sambat, nah, maka sidin kada katuju, itu disebut ghibah ngarannya. Nah, sepakat para ulama lah, ghibah ini hukumnya dosa besar. Nah, bahkan lebih أشد من الزنا, lebih berbahaya, lebih bersengatan daripada dosa bezina. Ghibah ini nah. Kenapa jar kaya itu jar? Karena bilanya bezina ni kita cukup minta ampun lawan Allah. Lalakiannya minta ampun, bebininya minta ampun, tuntung sudah permasalahan. Tapi kalau ghibah ni kita maha apa, mau kada mau kita tarang-tarangan minta ampun lawan urang yang kita ghibah nintu. Kada cukup hanya dengan Allah Ta'ala aja. Ya Allah, ulun tadi menggibah si anu, ampuni ulun, muha jar Tuhan. Datangi dulu urang nintu yang nyawa pandir semalam tuh, minta ridho dulu inya. Nah, ini maka disebut lebih asyad, lebih bersangatan berbahaya, lebih ganal dosanya daripada berzina. Dan termasuk gibah ini dosa besar. Kada kawa dihapus dosanya malainkan dengan bertaubat. Dan taubat itu ada syarat-syaratnya. Ya kan ada dosa itu terbagi dua lo, ada dosa besar, ada dosa kecil. Dosa kecil itu dibawa baudu hilang. Biar kita kada minta ampun. Nang kaya tacangangi, nah, tacangangi. Kada mencangangi, kada, cuma tacangangi. Tacangangi. Paha napa kah? Paha ayam kah yang tacangangi itu nah. Nah, itu dosa kecil ngarannya. Tapi dosa kecil ini bisa jua baganal pian. Tacangangi cuma racap, baganal tuh. Atau tacangangi jua cuma barandam, baganal jua. Atau jadi rutinitas. Pokoknya jadi wiritan sidin tuh urusan bacacangangan itu. Nah, itu jadi dosa ganal. Atau mun jadi wiritan kada jua pang, cuma kita anggap remeh. Biasa aja yang bila bacacangangan itu aja, biasa aja. Nah, itu anggap remeh ngarannya, lalu jadi ganal lah itu dosa tuh. Nah, tapi dosa kecil ini bilanya dibawa baudu atau dibawa berbuat baik, bawa bersedekah, bawa sembahyang sunat, dibawa masuk ke masigit sembahyang tuh, nah, maka tuh hilang, dihapus oleh Tuhan dosa-dosa kecil. Walaupun kita kada minta ampun. Nah, amun dosa ganal kada bisa. Termasuk dosa ganal ya gibah. Nah, makanya kita hati-hati banar, muntung tuh batata banar. Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, sidin di muntung itu selalu ada batu kajal sidin di muntung. Takuni sahabat yang lain, "Kenapa pian muntung aur batu aja bakajal?" Jar sidin, "Aku menjaga muntung, kalu ku pina katuju mamandir urang kena ujung-ujungnya." Nah, ini tuh urang bahari lah menjaga muntung, saking luar biasanya menjaga muntung sampai dikajal lawan batu. Tetapi di sini dipadahakan semuanya. Wa tahillu, dan halal, boleh. Ghibatu man yujahiru bi fisqihi. Menggibah, mamandir urang yang manampakakan akan gawian maksiat di dirinya. Fasik ngarannya. Maka urang yang fasik ini nya bila menggawi maksiat batampai, malah bangga. Maka kita mamandir urang itu kada gibah. Kunyuk-kunyuk di kampung sambil meninting yang topi miring tuh. Oh, huhahaha aja tetawa. Misalnya nih, bangga banar inya lawan yang mabuk nih nah, bangga. Atau misalnya bajudi, bajudi bangga tengah jalan misalnya. Atau di sini dipadahakan katarikis salat, kada sembahyang, takaji ilmu sabuku. Bahkan wani menantang ketua MUI misal nih. Mana ketua MUI sini menghadap aku aja. Urusan-urusan kada sembahyang nih, aku jagonya. Lalu wani menantang, artinya kan terang-terang kada sembahyang nih. Maka kita mamandir urang nintu kada gibah. Sabab napa? Inya haja mamandir dirinya sendiri, menyebarkan kesalahan dirinya sendiri, kada apa-apa kita mamandir. Termasuk bubuhan pejabat-pejabat yang korupsi, terang-terangannya kok anunya, kita mamandir kan kada apa-apa, kada gibah nintu. Atau perampok misalnya terang-terangan merampok, kita mamandir kada gibah. Nah, yang gibah nini urang tadi berbuat kesalahan kah, tapi urang tadi menyembunyiakan kesalahannya. Lalu kita mamandir, itu jangan. Kenapa? Siapa tahu inya bataubat sudah. Siapa tahu inya bataubat. Nah, kalau yang di siang hari bulan puasa, puasa kada, baruku, maka langsung tiga bilah pulang dipasang di muntung. Oh, cipoi-cipoi baruku. Kada babaju, kada basalawar panjang, salawar handap aja nih, lintuhut kalihatan, pusat kalihatan. Tapaluh, imbah makan di warung. Baruku tiga bilah langsung, lalu kita mamandir, nah tu kada gibah, kada gibah. Jar kita tu nah, mai tadi aku melihat si Aluh Katiting. Inya Aluh Katiting anu tadi inya apa, Utuh Katiting nih kada puasa di jalan. Nah, tu kada gibah ngarannya. Kadza fi nuzhatil majalis. Satu sudah. Wan namimatu, dan termasuk dosa yang ada di muntung, an-namimah. Ai adalah, namimah itu adalah naqlul kalami lil ifsad. Nah, anjur atar lawan pamandiran. Naqlul kalam tu anjur atar jar kita. Maadu domba. Naqlul kalam tu maanjur atar pamandiran lil ifsad, supaya terjadi kerusakan. Ka hulu bapandir nang kaya ini, lawan urang yang di hilir nang kaya itu lain lagi. Lalu urang di hulu dan di hilir bahualan, bakalahian. Nah, wa tafriqi bainal ahibbah, dan tujuannya supaya terjadi perpisahan, perceraian antara orang yang berkasih-kasihan. Dua laki bini bagus banar, bacicintaan, basasayangan. Sakalinya kita adu domba, kayapa caranya supaya inya bahual ja. Lalu dipadahakannya ai, bagigimitan lawan bininya, "Kam tahulah," jar, "lakinya apa babini. Nah, bininya di sana, ngarannya si anu." Oh, pada marandang ai yang bini mandangar. Padahal bujur jua pang sakalinya. Dasar bujur. Nah, dasar bujur. Dasar bujur. Cuma itu tamasuk kasalahan, maadu domba ngarannya. Nah, amun kada bujur pang, dua kali dusa, pertama maadu domba, katiga memfitnah, amun kada bujur. Amun dasar bujur pang, nah, kada memfitnah pang itu dasar bujur, ya kalo, tapi maadu domba ngarannya. Napa ada yang bini yang tuha nih maambil ka parang gayang. Bila datang lakiku, kutatak butuhnya, jar.